Ишдыру еиԥш, ҳҭоуп ҭагалан аҩбатәи амза, ишԥаҟало ҳаԥхьаҟа ҳауа аҭагылазаашьа, амшқәа аԥхарра шрыҵоу имҩасуама? Иҟалома ақәура ӷәӷәақәа, аӡхыҵрақәа? Ҳзыҿцәажәаз аекологиатә институт аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы Асида Ахсалба рҭак ҟалҵеит. Ҳазҭоу амза, жьҭаарамза ари, абар 10 шықәса рыҩныҵҟа иаабоит, еиҳараӡак абри ақәыршыҩқәа анлеиуа амза акәны иҟоуп Аԥсны азы. Ицәырнагар алшоит, нас, иаабо есышықәса Аԥсны налакны ишәарҭоуп сабар ацәырҵрақәа. Ҳазҭоу амза актәи азыбжа атәы ҳалацәажәозар, аҳауа анорма аҵкыс аԥхарра аҵалоит, уи иаанаго ақәаршҩы ҟалоит ауп. Рыцхәла иаҳҳәозар, жьҭаара 8-и 9-и рзыҳәан, азгәалҭоит аспециалист. Уи иаанагоит, нас, ақалақьқәа илаҟәуа адгьылқәа рҿы абри аӡы ацарҭа ахьыцәгьоу иҭачыр алшоит, аԥхасҭагьы рынаҭар алшоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иара убасгьы амза 13 рзы, нас ари ус снықәԥшны исҳәоит, избан акәзар, аҳауатә лашәақәа руеира ари, нас аԥышәа зегьы иҳамоу ала исҳәар сылшоит, нас, аамҭала маҷк иҵегь аԥхьаҟа инаскьар алшоит, аха бжьаратәла иаҳҳәозар, амза 13 азы ҳазыԥшуп иара убасгьы ақәыршыҩқәа. Аекологиатә институт аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы иазгәалҭоит абарҭ амшқәа рзы ауааԥсыра агәҽанызаара рыцзарц шахәҭоу. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ас еиԥш амш цәгьақәа иаԥырҵо аҭагылазаашьа ҳасаб азуны ишрымоу, ргәы рҽануп. Значит, сегодня глава администрации города провёл совещание именно на эту тему, на подготовку коммунальных служб к сезонам дождей, к сильным ливням. Были предупреждены все начальники управлений, все коммунальные службы переведены будут с сегодняшнего дня на усиленный режим. Будем заниматься прочисткой ливнёвок, водосборников, водоприёмников. Цәыббрамзазы иҟаз аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны еиҳарак ааха зауз Аҟәа араион ауп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Араион ахада Алхас Ҷаҭанаа иҳәеит ақыҭақәа Ӡыгәҭа, Аҩадатәи, Аладатәи Ешыра, Иашҭхәа, Баслаҭа уҳәа ақыҭақәа рымҩақәа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Урҭ рышьақәыргылара артәоит 28 миллион мааҭ. Ақалақь иалсуа аӡыршьҭрақәа ррыцқьаразы аусурақәа хацыркуп. 15 рҟынӡа атехника ҷыда иахьатәи аамҭаз еиқәыршәоуп. Ҩымчыбжь раԥхьа иҟаз аӡхыҵрақәа раан ҳәарада аҭагылазаашьа уадаҩын, аха амаҵзуҩцәа ирылдыршеит аихьӡарақәа раарԥшра. Акоммуналтә усбарҭа аԥхьаҟагьы ирыцырҵалоит аусурақәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа ракәзар, урҭгьы ргәы рҽануп. Абасала, арҭ амшқәа рзы ишьақәгылаз аԥхынтәи аԥхарра аҽаԥсахуеит рҳәоит аспециалистцәа. Агәыӷра ыҟоуп амш ԥхасҭа ӷәӷәак ҟанамҵакәа еилгап ҳәа. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.